Wathi kaloku ngantsomi. Hayi ngumzi. Umkhulu lo mzi. Ingumntu ezele unyana nentombi. Yathi intombi ngaminazana. Yathi tata, tata, mama, ndiswele. Uba anindiphici lo mzimba wam ndibe linangananga, ndikwazi ukubonwa nalilawu lentaba, ndiza kuniphuncuka. Wathula uyise wathi, Nozibani, uthetha njani? Nokholom, uthetha njani lo mntana xa esitsho? Andimazi lo mntana. Kudala emane eyithetha le nto. Ngaba yintoni le afuna yona xa athi uba simphici lo mzimba? Uze umbuze xa ninobabini. Wathi kwasa kusasa, phinda yemka indoda yawugawula. Wathi unina masokuchola mntanam, bahamba bawuchola iinkuni. Wathi, yhe mntanam, yintoni le ufuna uphicwe yona? Hayi mama, ndinento endizifunayo evenkileni. Ndinento endizifunayo emzimbeni endizibonayo nakwabanye. Ndiyazibona nezinxitywayo ezithathwe evenkileni, kodwa nasemzimbeni ndicokiseni. Ucokiswe njani mntanam? Mama, ndifuna ukuqala njengoba ndibhitye ndinje nje nje nje, ndifuna ukunqunyulwa umnwe. Ufuna ukunqunyulwa umnwe? Ewe. Tyhini mntanam, yiloo nto yodwa? Ndifuna ukunqunyulwa umnwe mama, yitsho kutata. Ndifuna usikwe lo mnwe wam. Andinaba nomnwe ongasikwanga kanti okatata usikiwe. Oh mntanam, ungasikwanga nje owam umnwe. Ndifuna usikwe ke mnwe wam, ndifuze utata ke uba ke utata owakhe usikiwe. Kuthweni ke mntanam kusilwe? Noba kusilwa ngatywala xa unqunyulwayo lo mnwe, noba kusiliwe. Wathi uyise, oh, kulungile ke mntanam. Unina wathi, kulungile ke mntanam. Agoduka. Wafika indoda ingasebuhlanti. Waya umfazi. Hayi, mfo kabawo, le ntombi ithi yenza iadresi ngokuthi ifuna izinto ezinxitywayo. Ithi ifuna umnwe. Ithi ifuna umnwe wayo unqunyulwe ngenxeni yoba nowakho unqunyulwe. Owu, yini nokholumu? Lo mntana ufuna ingqithi na? Khangela ndinguye lo ndinengqithi nam. Ufuna mna kanti lo mntana ufuna le nto ikum? Sila namhlanje khapha xa inqunyulwa ingqithi kuyasilwa ukuze konwatywe ligqirha elo ndizalithatha kuxhentswe ndimnqumle ke umnwe lowo. Kwasilwa kwakusa, kwaphekwa kusuku olulandelayo, kwahluzwa kusuku olulandelayo. Ayikho indoda. Yafika indoda lo mhla wentluzo, yafika ihamba nexhegwazana. Ekucaca uba exhegwazana lilona lenza le nto, linqumla lo mnwe. Buhluziwe utywala nokholomi? Buhluziwe. Likhona igqirha? Iphi intombi yam? Ikhona intombi yakho. Khawuxele igqirha likhona. Waphuma unina waya kulaa ndlu. Ukhona, likhona igqirha lakho. Veliswa, likhona igqirha lakho. Oh, likhona? Yho, mama. Ngaba nindifunele zonke izinto bendizifuna. Gqi phandle uVeliswa wawutsho kulaa ndlu. Wathi kwangoko wabulisa egqirheni, wayesencumile. Wabonakala engathi nasemzimbeni le nto seyivile ibiza kwenzeka. Wahlala phantsi egumbini. Lathi igqirha, mlungiseleleni kaloku, ndikhona nezulu phandle lizolile, akukho mafu. Mbopheni iindawo zonke zengalo, esihlahleni, engqinibeni, ngoluzi, nto zakudala ke ezo. Wabotshwa. Laphuma naye igqirha lathi makabe phambi kwendlu. Wanqunyulwa phambi kwendlu umnwe. Jengqe ngemela, ucikicane nqumlwa. Khitha phantsi ucikicane. Ayalila tu le ntombi. Wonwaba uVeliswa. Wathi seyiyo leyo kuloo nto ubuyifuna. Ubungatsho uba ezi mini umane usithi ufuna izinto ezintle kanti ufuna lo mnwe woyika ukutsho kum. Nguwo lowo ke umnwe ndikunqumle ufana nalo wam lo mnwe wakho. Wathi uVeliswa, tata, inkulu into ondenze yona, kunini ndiwufuna lo mnwe? Hayi ke kwangenwa endlini. Lanikwa isheleni elo gqirha imali yalo. Kwahluzwa ibhekile yotywala, lanikwa, lasela igqirha kunye noVeliswa lo. Konwatywa ke, kwaseliswa ke khapha ke ngoku. Nakulaa ndlu kwaselwa. Kwabonakala kulaa ndlu uba kuyanxilwa, kuyatshawuzwa ngoku. Yatsho ingoma kulaa ndlu. Laye negqirha apha libonakala uba lifuna ukuxhentsa. Yatsho ingoma kulaa ndlu. Khawukhe, khawukhe, khawukhe ndinebhazabhaza. Khawukhe, khawukhe, khawukhe ngebhazabhaza. Khawukhe, khawukhe, khawukhe nebhalalaza. Khawukhe. He, zavakala inxenzi. Le ngoma nomnikazi wayo phofu obonakala. Inene khawukhe ngebhazabhaza. Kwasa kwathi tya. Usitsho umtshawuzi wekhapha. Laye igqirha kulaa ndlu liduda ngezayo lo ingoma. Phofu eli gqirha alinamngqa. Into nayo kodwa ligulile, liyayenza le nto, liyaxhentsa xa kufuneka lixhentsile. Lisitsho kulaa ndlu ngezalo ingoma. Yolula woba wo, yolula ntombi zamadodana, yolula ntombi zamadodana, yolula woba wo, kudityiwe bawo, yolula ntombi zamadodana, ewo, yolula, oh, hey mama, ewo. Kunguthuthuthu kuloo ndlu. Kule gqirha ke indlu. Kwabonakala kuba kusasa amagqirha ke ngonje, kabonakala noko uba makaphungiswe. Ukuphunga ikwandixela ikofu, ayikho ikofu ngoko, ayikho iti ngoko. Kuxelwa kwa utywala. Kwabekwa apha utywala, asela amagqirha. Amagqirha ngabantu abakhunge eli gqirha ngo nale ntombi izonqunyulwa lo mnwe. Kwaselwa, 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 kwabonakala iintsimbi zisukela okokuba ngonje kube idina xa ngoku uselwa nentlombe, intlombe yona iphume ngezithuba zoo-10 xa kungoku. Uba izo nto zazixatyisiwe ezo, seyizinto zamaxa kungoku. Hayi kulaa ndlu, ha, yaphuma intlombe kulaa ndlu. Yaphumela phandle etshawuza. Oh, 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 kuyelulonzezane. Hey, hey, oh, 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 oh. Yaphuma intlombe kwathiwa yeka, yeka, yeka. Hayi bethu, kwabonakala ukuba hayi noko makuchithekwe, abantu baye ngeendawo zabo, ilanga limkile. Hayi bakhutshelwa iibhekile zotywala zane, basela amatshawuza. Hayi kulaa ndlu lona igqirha labanjelwa inkuku, inkuku ke igusha. Yaveliswa emnyango kwathiwa xhwitha mhlekazi. Wathi andiyenzi loo nto, andinqumli igazi lomntu, ndinqumle umntu umnwe kanti ndizawuphinda ndibe nento endiyinqumlayo endiyityayo. Ndobe ndiyenze loo nto, khaniyibeke loo gusha ndobe ndiyitye. Ndiphelele kule sheleni ndiyiphetheyo, ndamkeliswa le sheleni mna. Kodwa camagu, hayi ke yabuyisa umva igusha. Hayi ke igqirha lona lalala namhlanje, alagoduka, bagoduka abantu abebeze etywaleni bona. Hayi lona lahlala kwasa kwalolu suku lwesithathu. Kuthe kwaba kulolu suku lwesithathu laba nokuthi igqirha, he, lo mnwe wam andiwuqondi kuwe ntombi. Utheni lo mnwe wakho ntombi? Ndaba ngalala ndawuphiwa okokuba ngathi awulunganga. Utheni lo mnwe wakho ntombi ndini le nto ume kanje, le nto udumbileyo? Hayi lo mnwe andiwazi nam, yabe intombi seyiqhongole. Tyhini, zange uqhongole owam umnwe. Awu ngaba yintoni? Tyhini, lalala igqirha lavuka usuku lwesithathu. Tyhini lo mntana uyoma le ngalo. Tyhini, ngaba yintoni? Hayi, makhe iyokuqondwa le nto egqirheni uba ngaba yintoni na. Kwaphathwa induku ngokukhawuleza okukhulu, le ndoda yaqhuba enye indoda, enye indoda yaqhuba enye kwaseKapa. Kusemadlambalaleni isiduku saseKapa, ngamadlambalala. Kwahanjwa kwawuvunyiswa, kuvunyiswa emlanjeni, akuvunyiswa gqirheni kuthiwa likwasebulalini okanye ligqirha elinemingqa elizabe sithi vumani elibonwayo. Kwawuvunywa emlanjeni, umntu owenza le nto othe kanti unomunyu yile ntombi, uba le ntombi inqunyulwa lo mnwe nje iza kwenda ngoku, izawubonwa lisoka. Umntu othe kanti unomunyu uzawubonakala ngokutshona kweso siziba kuyiwa kuso. Kwahanjwa chu, kwakutsho kweso siziba kuthiwa sesamangqosini. Kwafikwa apho, kwafikwa kwakrozwa, kombelwa, kwabe sekubonwa nasiziba naba bantu bahambele, siziba kuye kuvunyiswe kuso eso samangqosini. Latsho uqala indoda, gantyo gantyo ntyontyo ngumlima ndlela, lutyele nogayile nkosi ngumlima ndlela, lutyiwe ngumpungusane ngumlima ndlela, lutyelwe nogayile nkosi ngumlima ndlela. Ndihlezi izawutshona ingcakazela ilizwi nayo. Yalandela elandela indoda, yatsiba leyo ngaphesheya, yathi ephindayo, gantyo gantyo ntyontyo ngumlima ndlela, lutyelwe nugayile nkosi ngumlima ndlela, lutyiwe ngumpungusane ngumlima ndlela. Kutshiwo kakuvunyiswayo apha kwesi siziba, umntu ozawubonakala umntu obulala laa ntombi isekhaya ngokutshona kwesiziba. Hey, waya kweyesibini yaphinda yatsho indoda, wala kweyokugqibela ethe yona izawuba ngemva. Athi gantyo ntyo ntyo ntyo, hayi vumisa kakuhle mani, atsho sewelile. Gantyo gantyo ntyo ntyo ngumlemandle, lutyelwe nogayele nkosi ngumlemandle. Iyoyika mani, yathi yaxhaxha. Lutyelwe nogayele nkosi ngumlemandle, lutywe ngumbongozi. Yasuka phakada, yachubu uwi nomlambo. Wathi umntu halala, umntakabani ubumbulalela ntoni? Umbulalela ntoni uveliswa? Ukuze kube kusithiwa ngoku ngunokholo mntu umbulalayo, kanti nguwe unomunyu. Kwatsho endodeni esemkile nomlambo, gquma emka. Kwabuywa ngala madoda azawutsho ekhaya, aqokela abafazi bawo, abhekisa. Hayi indoda engubani, indoda sibuyanga nayo, uDlamini asibuyanga naye phaya. Gxebe, udlambalala sibuyanga naye pha, ngoba yayingamadlambalala wodwa lawo ayeyawuvumisa. Asibuyanga naye pha, ubonakale tshona. Asithanga yintoni ke thina, siyayazi okoba into eyenza le nto uba lo mntana makangaphili iyawubonakala njalo kakade. Kwaye sekubonakala uba umfazi wale ndoda usisi Yunguma uyalila, kulilwe kokuba indoda yakhe iyawuba itshoniswe ngabomi. A-a, ayitshoniswanga ngabomi, itshoniswe kukumele zitshone le ndoda. Umntu uyatshona othe wanento ayibileyo ngenye ixesha, emke nomlambo. UVeliswa ubonakele okokuba makasiwe komnye umntu ngoku kwabantu bambululayo. Wasiwa, wamxilonga lo mntu. Hayi, lo mntana wathathelwa. Hayi, lo mntana intsusa uthathelwe okutshaya, wayethathelwe nezinye iindawo zempilo, iitshintshi. Ngoku uthathelwe eli gazi belisikwa ngoku kuye yile ndoda imkileyo, inomfazi wayo. Thathwe ezo nto zayawungcwatywa esizibeni, zadityaniswa neenwele, uzawuphambana loo mntana. UDlambalala unyuke nelo gqirha, wathi ndiyajika nawe, masibheke ekhayeni uyombululela. Lahamba elo gqirha lawutshona ekhaya. Lafika ekhaya lemba phantsi kwebhedi, lemba larholisele linesente phantsi kwebhedi, lihamba ze lihamba ngentloko, lemba laphuma gwiqi lawutsho ebuhlanti, larhola umatshini apho, lambanga phandle. Lalizinto ezibulala lo mzi ebendingazelanga zona phofu, ntenawo ndiyazibhaqa ngoku uba sendikho. Lathi gqirha, umntu makalande emva kwam, impahla yalo mntana isemlanjeni apho ikhona. Lemka igqirha lawutshona emlanjeni nyhani, lafika lemba enxwemeni. Lithe lisakumba enxwemeni eli gqirha, larhola iinwele ezibophelelene negazi ekukho neenzipho, leza nazo ezinto. Awu, lalizizwe ezi mpahla zalo mntana, zizwe ezi mpahla zalo mntana endizibhaqa emlanjeni. Oomatshini aba ziinyoka ezibekwe khapha, imaselela ngamachandi abekwe khapha, ziinyoka ezibekwe khapha. Ubusithi butheni wena uze ungazali ngolu hlobo? Uphi umntana wakho owesibini unyana? Usemlungwini nalapho akanangqondo, iinwele azikho zakhe zathathwa ngabantu ababulalayo. Owu, yintoni le nto uyithethayo? Ndinikele lo mzi wakho ndiwuphathe xa uwonke. Ndikunikele gqirha. Inombe yakho ngaba yintoni? Inombe yam ziiponti zisixhenxe. Iiponti zisixhenxe zenombe yam ukuze ndikusebenzele lo mzi wakho. Yale ndoda, sebenza, rhola yonke into emdaka ekhapha. Ndifuna kube kuhle ekhapha, ulungise nalo mntana. Ndiza kukunika ezo ponti zosixhenxe. Hayi ke, ema ngoku igqirha lalala ekhapha lathuthuza, labambulula bonke ekhapha, libaqubula, libakhupha izimanga emehlweni, emzimbeni, liyaqubula noqubula egqirha, libumba ubulongwe, libangqingise ngomqolo, libaqubule, libumbe, libumbe phezu komntu esiswini, kuphume isongololo, kuphume ibhabhatane, kuphume ntoni, lizentloko, likhuphe ntoni, izigcawugcawu. Lazibeka apha ezo nto, lizikhupha kuyise wentombi, lizikhupha kunina wentombi, amasongololo abomvu. Babonakala bephilile kwangoko, izisu zabo besithanda uba nomoya, utsho ke yena uDlambalala lo. Ngoko ke Intombi le, iinzipho ezi negazi eli zezentombi ezo izinto. Kwabonakala ke okokuba hayi, andikazumka eKapa. Kaloku ezi zinto ziyandizimela okokuba ndirhola zona, ndiyazimbulula. Ziyandizimela ke, kufuneka ndihlale ndihlale ndokumbulula eKapa. Isele eli lilweli nalo lithunyiwe liyemka namhlanje, ndizawuligxotha. Qhuba gqirha, sikhangele kuwe thina. Qhumisa igqirha eKapa, lathi goduka, goduka, likhwija, goduka, goduka, goduka. Labaphintlanga bonke ngobusuku. Phintlanga bonke, ligxotha, litshutshuza, lisithini. Kwalile kalivuka usuku lwesithathu. Lathi hayi, ndiyacela noko ukuba nditsibe ekhayeni nawe ndigqibe ngoku. Noko ngathi ndiwalungisile amasango wakowenu. Kuthe kunjalo kusathiwa lizawukhululelwa, kwabonakala kusithi nkqo amadoda amabini. Kwathiwa ngaphakathi, hayi, la madoda mabini abekwa, ankqonkqoza athi asingeni, ahlala phandle enkundleni. Tyhini, kwayiwa nguyise. Kuvelwa ngaphi ngabantu abasemzini? Hayi, sivele ekhaya. Sicela ubuhlobo, Dlambalala. Sinomntana wethu odingayo, ngumntu ophekayo. Sifuna umntu wokupheka ke. Ikhona intombi, akuthiwa ayikho. Yabe seyibonakala uba phaya endlini seyiqondile, iyantywizisa, iyalila. Wathi uyise, andinakuthetha nokuthetha mna nani okunobaduli okunokuthi ze nibe nifike. Ndiyanazi imizi yenu yayiphucukile, uba ayiphucukanga sizingoku iyaba ifakwe le nto ikhoyo nakum. Ndiza kuthi ndakuthi kuni ze nibe nifike, umntanam afe, umntanam uyafa apha. Ndimele kucamagusha xa ndibona ningena negqirha liselapha, ndibone nisithi ndizomcela lo mntanam. Ndiyanikhululela mna ngokunokwam. Sinose sibonisane ngosuku. Siyawulindela kuwe ke tata. Hayi, mna ndawulindela kuni nam. Agoduka loo madoda. Aye afika ngenye imini loo madoda. Athi asawufika, afika eza nezwi, adibene nomyeni ngelizwi. Uthe umyeni, ndibeka endinayo into, ndiza kukhwela. Ndibeka iinombe zilithoba, zilishumi ngehashi linesali yalo. Ndiyamfuna laa mntana eze eKapa ebe ngumkam. Aphinda kamadoda, aphinda ankqonkqoza athi asingeni. Selimkile igqirha ke eKapa. Selimka kamandi igqirha, libhatelwe, sekusithiwa ubonakele uba uyanyanga. Umgabule umntanam, naku sibona kungena amasoka namhlanje eKapa. Bafika ke abantu ke, bathi asingeni namhlanje, kwayiwa. Kuvelwa ngaphi? Hayi tata, sithe masikukhawulezele siphinde sibuye thina bantu bebezokuqala. Umyeni into atsho ngayo uthi utsho ngenombe zilithoba, lihashi into yeshumi linesali ke uzawukhwela. Oh, hayi. Besendidibene namawethu, ndizawubiza indoda ibenye ke, nayo izawuva ngam into endizayithetha. Hayi ke yabizwa yafika. Hayi mfo kabawo, ndibona kufika abantu eKapa. Abantu eKapa bathi bacela ubuhlobo. Ndiyabavumela ke noba mandibe uva sekuvuthiwe, kungegemi yoba ndinefuba, umntanam ngulo besefile. Sivele zimvumiseni, sivela phi? Bangenzale kuvelele. Ngoko ke ndivumile kwabantu, ndifuna lo mntanam emkile ebe kulaa mzi. Hayi mfo kabawo, qhuba kaloku. Bathi ke abantu beza neentombi ezilithoba, ihashe elishumi. Kufuneka ke sibabekele usuku, ndifuna umamele. Sibabekele usuku loMgqibelo loba siyamsa lo mntana khona apho, njengoba namhlanje ikwanguMgqibelo wale veki. Kulo Mgqibelo uzayo siyamsa. Hayi ke kulungile mfo kabawo, bhekisa kubo. Wabhekisa, hayi ke ningamani nina? Hayi thina singamaTshawe. Oh, lo mntanam ucelwa ebukhosini, singamaTshawe. Oh, hayi ke Tshawe, Nkosi. Sawubonana ke kuMgqibelo ozayo. Njengoba nanifike ngoMgqibelo, kuMgqibelo ozayo uyawuziswa lo mntanam. Hayi tata, ngaba kubhetele oko. Hayi ke. Bahamba bethu abantu, hayi sicela indlela ke bethu, hayi kulungile. Hayi bemka. Qala wabiza unina. Nokholum, uVeliswa uyacelwa. Ucela emaTshaweni. Ngaphesheya phaa komlambo, phaa komkhulu. Kuthiwa kubekwa iinombe ezilithoba. Lihashi eleshumi linesali yalo. Owu, yini sakanobani. Isoka lokuqala sesikulivume ungalali. Ndilivumile. Ufanele. Ugulile lo mntana kuba ungamazi noba ungakho umntu ongamcelayo. Ufanele ukuvuma. Hayi ndivumile. Hayi ke bethu, kwalungiselelwa ke. Kwafunwa umbhaco, kwafunwa incebeta, kwafunwa iqhiya. Ezo nto zifunelwa komnye umzi, kodwa intombi leyo niyaqonda ekhapha. Umane kuthiwa isakuqumba, kuthi uqumbele ntoni? Xhela nantsi inkukhu, udibanise nomngqusho, iyixhele le nkukhu iyitye, ingayityi kakuhle, iyagwexa. Ade yafika laa mini, zaditshwa ezaa nto, ziditshwa apha emzini, zaqokelelwa. Kufuna iyemela, kwafuna umtshayelo, kwafuna isikhelelelo, kwafunwa ke ibhayele nombhaco lowo. Zaditshwa zabomvu komnye umzi. Hayi ke, uzawuthini mtshakazi? Ufuneka ezo nto zithwalwe ngumfana nenkazana, nomnye umfana phatha ikhuko, omnye phatha iyemela, omnye inkazana icengacengana nentombi. Kwathiwa kulungile, kwaba njalo. Yafika laa mini, kwaqokelelwa ngamadlambalala, aqokelelana axelelana, kwazala ekhapha kwathi qhu. Yafika intombi ivela kuchola, yafika kuzele kwayo. Kodwa veliswa thula ezo nkuni zapha. Othula, seqonda naye, sekuqonda nokuqonda uba akanabasatya nokutya. Kunceda into ufana kuthiwa makakhatye. Weza, kwathiwa namhlanje siyakugxotha ntombi yam, sithi hambosikhonzela, sithi hambosikhonzela phaya emaTshaweni komkhulu ngaphesheya, sithi hambosikhonzela mntanam. Nonyoko wayekhonzele abakhe. Owu, zangilindele noba mayiphume loo ntwazana. Yasitsho isikhalo, jika uyise wadilika eyakhe igemu. Ya, kwathiwa ngamanye amadoda emqabeni, kwaye amadoda ahamba naye senxibile izidanga, te gatya gatya amayila. Khawuleza aqatywa, anxitywa, qatywa, aqatywa, aqatywa, aqatywa. Bayinxiba, bemka nayo. Omnye umfana wayithi chu ngomkhono, inkazana athwala iyemela nekhuko. Omnye umfana waphatha amabhayi wayo eyawabhinqa pha, awela umlambo. Gubhu benyuka, bafika emva komzi, bakhohlela, beviwa uba bebesaziwa. Kwayiwa, bathathwa bangeniswa kwenye indlu. Babuza umvelaphi, bathi, babuza besesentla komzi, hayi sinomntana oqhwalelayo, ke sicela indawo. Wahleka lo mntu uba uyabazi abantu. Bathathwa bangeniswa endlini. Tyhini, endlini apho sekusindiwe, bahlala. Bahlala kule ndlu. Kwangeniswa iti, kwangeniswa utywala, kwangeniswa umngqusho, baphunga. Banantsika babasela. Basela basela umngqusho bawufuna. Basela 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 basela. Kwabonakala ukuba kusasa. Hayi, kwathi kube kusasa kwangena igusha. Kwathiwa ngutsiki lo, yinkuku sithi xhwitha. Hayi, kwaxhwithwa inkuku leyo. Babulela abantu basemzini apho komkhulu. Hayi, kodwa emva koko kwangena inkabi ebhokhwe. Kodwa ngumathula ntabeni lo oyawuthi nawe ngoku noko uzibone okokuba buhlele entla komzi ngoku ungena endlini. Atsho amatshawe wona. Hayi ke bethu. Athi asakugqiba ke ukutya loo nyama ke, abulelana ke kwawutyiwa loo nyama kwashiya icala ke abaza kuthi kanalo. Baphuma ke baya lugqala oluya kulaa ndlu. Awutsho kulaa ndlu. Bathe basawufika kulaa ndlu ke bahlala calanye babhekiselana ngomntana lowo ke banikelana ngaye. Bayalana ke babeka imiyalo okokuba lo mntana ubuzimele ze nizomxela kuthi, ze ningabe nimlandela. Simyekile okokuba uyakuhlala kodwa ke ningabe nimrhorhozela, zenze into ayithandayo phaa kuye engqondweni. Uyisebenzise ekugqibela uthetha naye, nathi asizukuphinda. Hayi ke kwayekwa, kwaviwa kuviwe. Kwemkiwa ke, kwayalwa, kwaxelwa uba wendile ke ntombi yam eKapa, unoyihlozala, unomkhuluwa wakho, njengoba unendoda yakho, unamadodakazi wakho omabini, ukuze uwaphathe kakuhle. Hayi ke, kwayinto emandi umtshakazi apha ekrocoza, phume ngena bethu nepulusha izindlu. Hayi, akayandawo, akayandawo. Kwala kwiinyanga ezihlanu waphinda indlela, wathi ndifuna ubheka ekhaya. Watsho kakuhle kunazala, unazala watsho kuyise, uyise waxelelana nendoda yakhe. Hayi bethu, bavana, wakhulwa ekhaya. Kanti seyinto nomntana naye apha kuye esiswini okhulayo. Ubuza unina, utheni na ntombi yam lena usafukuxeka? Andazi mama, zange ndiye egemini oko ndandayo, ndagqibela ndiselapha. Oh, Wathi kanti uyinto bethu. Hayi, walungiselelwa kowabo, wabhakelwa, wathiwani, wathiwani, wathwaliswa impahla, wagoduswa wasiwa emzini akhe. Ziintombi ezimbini, zaphinda zaxhelelwa nezo ntombi zimbini. Kanti apha kowabo ebexhelelwe nikelwe icala lenyama eyiphethe. Wakutsho kowabo emzini akhe, wathi asafika emzini akhe, ezi ntombi zaxhelelwa zimkhaphileyo. Hayi bethuna, zagoduka nazo. Wahambeka kwahambeka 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 kwahambeka, iinyanga zafika. Kwathiwa njengoba iinyanga zakho zifikile ke ntombi yam, zuwazi eKapa, akho mntu uzibulela mzini, umntu uzibulela kwaseKapa. Wabe naye seyivile le nto emahlangothini ngendoda yakhe. Hayi bethu, wabeleka. Wathi asawubeleka, bhalakaxa walunywa ngenye imini, wabeleka, watsho inkwenkwe. Owu, wayithakazela uyise loo nto. Wathi uzubule kakuhle umntanam ukuzubula ngenkwenkwe. Ngange kube nje umntu athi kazubula azubule ngendoda. Ndifuna indoda into eza kwakha kwalo mzi. Hayi into emandi loo nto. Hayi nakunyana wathi hayi tata bendifuna ukhwela, andizukukhwela, bendifuna ukhwela sebelekile lo mfazi ngoba ukubeleka okukhoyo kubi. Hayi wabeleka bethu. Hayi wakhula lo mntana, wayinkwenkwanana kakuhle ekhulayo, nkwenkwanana eyombatha ufele, kwakusembatha imfele. Kodwa emhle egudile umzimba, kodwa embatha ifele legusha loo mntana. Ingubo engenayo kodwa unoyise noninakhulu nabanina ngwakomkhulu into esibini. Kungenxa enoba iingubo ezi zazingakaxabiseki. Kwalile ngaminazana kwakho umgidi elalini apho kufitshane. Waya lo mntana ngorhatya. Bukela abantu abaxhentsayo. Lo mntana kuyaxhentswa apha kungutshutshutshu tshu shh shh shh. Waske umntana wabamtyiwe ingqele. Lo mntana kumaxa aya kunyaka wesixhenxe. Bam utyiwa ingqele lo mntana. Kukho ifatyi. Kudala ke into ezi ifatyi, yayifatyi imile phakathi kwabantu, abantu beze ngomva kuyo bayaxhenza. Ngena lo mntana kuyo le fatyi, ayinatywala. Wasakungena kule fatyi lo mntana utyiwa ingqele uba kaloku wembethe ifele. Tshwa kuyo, ndasawuthi tshwa kuyo, afumana kusithile. Kanti le fatyi isandubekwa apha, buyeza utywala bayo. Eyi, wabe eyamile lo mntana apha kule fatyi ngaphakathi engene. Beza abafana didididididididi notywala ngabo bephethe imbiza enkulu ekuthiwa ngumginya ithole. Bayivulela kule fatyi, bayithoba. Abazi uba kukho utywala, abazi uba kukho umntu ohleli apha ngaphakathi. Owu, wabonakala exhuma umntana. Babuvulela utywala babugalela, xhuma umntana, heyi. Wathi enyuka wayobonakala ubutywala bungena kakubi, utywala buyarhaxa. Wawupotsha pha wathi tywa. E-e, bumgqibile obu tywala lo mntana, bumenzakalisile. Uxhume sebumgqibile, buvele bagalelwa ehleli phantsi esinto yobuthongo, wadada bamrhaxa ezimpumlweni. Uthe ephuma esithi tywa pha, wayebonakala uba sebumgqibile. Wafa loo mntana yiloo nto. Kwaya kuxelwa komkhulu ukuba makuzofaniswa kukho umntana ofileyo ophuma kule fatyi, le fatyi ibingeniswa, ibigalela, ibigalela utywala ibibekwe apha. Ngenxa yoba kusemgidini apha, kwakuthombe intonjane ke kulowo. Wazawufaniswa uyise, ewu, wabona uba ngumntana womntana wam lo. Akukho nokuthini, ufile. Bekutheni? Hayi, ifatyi besiyibambe endlini sazayingenisa, sazayibeka apha. Lo mntana asimazi noba ebengenene. Simbona sephuma kule fatyi, singasimboni. Besiyibekile thina ngexesha lethu, sigalela utywala ke ngoku. Kumaxa kungongcwalazi. Asibonanga okokuba kukho into engeneyo kule fatyi. Awu! Zange kubekho tyala, benawo nje qha yaske yaziba inkosi yawuvumisa. Yafumaneka ililoyo nelo. Ibonakala le nto uba yenzeka ngabom. Yinto esazungula unina wakhe. Unina wakhe unento enkulu emzungulayo ebonakala okokuba ilishwa limvumi lifuneka lona libe secandi kwakhe. Nangemva ebengathandwa kowabo, nalapha emzini akathandwa, kodwa ngenxeni yoba kukomkhulu abangeni ndawo, sikhona isithunzi esikhoyo apha komkhulu. Latsho lona igqirha. Walila wazosula kuVeliswa lowo, akabi nakubheka ngaphi, wanyamezela. Ethiyiwe negama apha emzini akhe, igama lomzi wayethiyiwe. Wathi uyisezala, thula mntanam nothayimile, sukulila. Hlezi ithi kanti uhlamba umbilini uzawuzala. Nam ndikwayindoda ekwanjengoyihlo. Ndiza kuyibona le nto uba isemva kwakho. Uba isemva kwakho isesemva kwam. Ayizondi wena wedwa, nam iyandizonda. Thula mntana wam, sukulila. Wabe emithi. Phindile unoayinile lowo. Walekelisa, walekelisa ngentombi ke ngoku. Wabe ethwe mba emagqirheni noko enyangiswa. Ayizange ibimphinde ke loo nto, wakhula loo mntana kakhulu wakhe. Zange ibimphinde loo nto noko yenzeke. Lo umntana ke uzikhulele wazikhulela wangena entlombeni, waza kungeniswa entlombeni, wendiswa naye wafuza unina. Wabe unina engemanga, emitha, ekrozisa, eselekelisa kakuhle, emnyangisa uyisemkhulu. Hayi noko, phela phela ngantsomi.